បាទជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រឡប់មកវិញម្ដងទៀតជាមួយនឹងខ្ញុំ IQ Gaming នៅក្នុងវីដេអូ Survival Island episode ទី5អូខេនៅក្នុង episode ទី5នេះខ្ញុំនឹងធ្វើការរៀបចំធ្វើភូមិមួយទៀតធ្វើផ្ទះឲ្យពួកអ្នកភូមិនៅនិយាយទៅធ្វើមិនក្តៅឲ្យអ្នកភូមិនឹងធ្វើដំណើរអានិភពនឹងមានកន្លែងផ្ទាល់ខ្លួននៅដែលឲ្យវានៅអញ្ញាញ៉ៃជាមួយតែខ្ញុំទេដោយសារតែខ្ញុំសកាពង្រីកនឹងធ្វើឲ្យវាធំជាងមុននិងស្អាតជាងមុនអញ្ចឹងតែអ្នកភូមិគឺខ្ញុំមិនឲ្យវាមកនៅជាមួយទេដោយសារតែអញ្ញាញ៉ៃហើយខ្ញុំនឹងរៀបចំកន្លែងមួយសម្រាប់អ្នកភូមិដើម្បីឲ្យវាងាយស្រួលក្នុងការដាំដំណាំរៀបចំដំណាំអូខេអានេះដូចឆ្កងដល់នេះខ្ញុំកាប់អានេះចោលទៅដាក់ខោបច្ចេកទេសក៏ប្រហែលដាក់លើដាក់ក្នុងដូចឲ្យផ្សេងទៀតណាចាស់ឆ្លោមយកឆ្លោមនេះត្រាប់ដនេះតែអញ្ចឹងមកយើងដាក់ទៅស្មើអត់មានទៅឡើងតួចុះតួអីអរេដាក់ទៅស្មើបណ្ដោយអញ្ចឹងស្រួលដាក់មីក៏បានដែរអូខេឥឡូវយើងដាក់មកហើយទាំងអស់ហើយសល់9ហើយខ្ញុំមិនដឹងថាមូលហេតុអីដែរដែលអ្នកភូមិអត់ធ្វើការប៉ុន្តែមិនដឹងទេចាំមើលគីឡូឥឡូវវាមិនតន់ធ្វើការគីឡូពេលអាប់ដេតវើសិនហើយវាធ្វើការវិញអញ្ចឹងក៏មិនដឹងដែរចាំមើលសិនហើយខានចូលទៅម៉ានយូហើយអេផ isode នេះខ្ញុំគឺឆ្នៃខាងលើនឹងសិនខ្ញុំអត់តន់ធ្វើការម៉ានទៅខាងក្រោមច្រើនទេម៉ានក៏ជាម៉ានហីតែតោះតិចទៀតហ៎តន់ម៉ានឥឡូវទេខ្ជិលទៅហោរ៉ែអីព្រោះដោយសារយើងក៏មិនតន់ដល់ដំណាក់កាលត្រូវយកមកដែរដោយសារយើងឲ្យធីមយើងវាមានច្រើនដោយសារតែនៅតាមកប៉ាល់ស៊ីបរ៉ែក៏កប៉ាល់ដែលលិចក្នុងទឹកភាកច្រើនតែម្ដងគឺសបោទៅដោយរបស់មានតម្លៃនិងរបស់ល្អល្អអញ្ចឹងយើងមិនចាំបាច់ចុះទៅម៉ាញទេតែអ្វីដែលខ្សត់ជាងគេគឺពេជ្រហ្នឹងហើយពេជ្រអត់មានទេក្នុងកប៉ាល់លិចទឹកទាំងអស់ហ្នឹងអត់មានផ្ទុកពេជ្រទេអញ្ចឹងយើងមានតែតាមហ្នឹងទៅដោយសារតែវាអត់មានការផ្ទុកពេជ្រនៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងមានតែតាមហ្នឹងតែម្ដងទៅมันអាចរកបានទេមានតែវិធីមួយឲ្យចុះទៅមកអាចរកបានពេជ្រតែដូចអ្នកនរគ្នាដឹងអញ្ចឹងមិនតន់ដល់ពេលទៅបើនេះយើងប្រើដែកសិនអឺចាំមើលអ្នកនរគ្នាឥឡូវខ្ញុំចង់ប្រើ tool ដែកឬថេ tool ពេជ្រទៅល្អជាងប្រើ tool ដែកវាញ់មិនឈ្នះមេទៅ monument អីទៅពិសាទក្រុមទឹកអីបើឲ្យប្រើរបស់ដែកប្រហែលវាយជាលុះតាតដែកអាប់ fashion បោកកប់កប់ទាំងអស់ហ្នឹងមិនទៅរួចអូខេរួចរាល់ឥឡូវយើងគឺនេះស្រីអកនេះតែមកដូចរឿងខ្សត់ខ្សត់ខ្សោយហ្មេះទៅបាន creeper មួយបើមានលសារ6ហ្នឹងដាក់ឲ្យធំឲ្យអស់ទៅហើយចាំយើងដាក់ជីកអូខេខ្ញុំឃើញមានអ្នកនរគ្នាមានប្រូមួយចំនួនគាត់ comment សួរខ្ញុំថាសារដែលផេកដែលខ្ញុំប្រាហ្នឹងចង់ប្រាដែរហើយស្អាតអញ្ចឹងណាដូចខ្ញុំបានប្រាប់អ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងគឺសាដផេកដែលខ្ញុំកំពុងប្រើនេះសាដផេកឬក៏រីសូសផេកឬក៏ texture ផេក3ហ្នឹងតែមួយទេដូចគ្នាទេអាហ្នឹងគឺខ្ញុំជាអ្នកធ្វើដោយខ្លួនឯងណារីសូសផេកហ្នឹងណាខ្ញុំធ្វើដោយខ្លួនឯងហើយខ្ញុំរៀបចំការច្នៃអញ្ចឹងឯងបាន tool អី copy tool ទូទៅនិង copy របស់របរធម្មតាមកចំនួនដោយសារខ្ញុំព្យាយាមកែសម្រួលរបស់នឹងដោយខ្លួនឯងហើយនឹងធ្វើឲ្យវាមានលក្ខណៈ HD ហើយស្អាតដោយសារតែ version 1.14 អត់ទាន់មាន shader អត់ទាន់មាន optifine អត់ទាន់មានអាចប្រើជា shader mob បានទេតែមានស្រមោលមានអីចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំបង្កើត resource pack មួយដែលជា resource pack របស់ខ្ញុំខ្លួនឯងសម្រាប់ផាអញ្ចឹងអ្នកនរឃើញគឺថ្មអីក៏មានលក្ខណៈច្បាស់គឺ HD ទាំងអស់ហ្មងច្បាស់ទាំងអស់ហ្មងហើយទឹកខ្ញុំធ្វើឲ្យថ្លាដើម្បីស្រួលមើលហើយមានឧបករណ៍ច្រើនដែលត្រូវកែខុសពី Minecraft ដើមសឹងទាំងស្រុងវាលក្ខណៈដូចជា
default 3D á, bên này này viết sạch chiên, viết sạch chiên shader rồi có texture xin bao mang cái này, texture xin bao mang cái nào đó về hiện nick bây về hiện purple là bây chẳng bắt cá đang mua ai mới được nhưng bắt cá sẽ mẹp luôn chứ đồn tăng skin từng ngày từng ngày sẽ mẹp luôn ai từng ngày. Ok, lại nhóm riêng cho mà cái này nè, cái này farm bỏ nè, bỏ bùa à, còn nè dưỡng là như là nhảy bếch cùng cái này dưng bà đào với viên tam thần hà sân đấy và lại nhóm đón tật vô máu đồng bây chạy tật nó lơ nụ nì chạy tật mình vì thi chạy tật. Đặc này ai thưa là việc chạy thật đôi nhóm dẫn cứ đoan chạy vài năng. Dẫn gió mau tập đi để và tỏ mau dẫn thưa là đoan chạy đôi nhóm dẫn tới. Bạn bình hỏi. Hồi bình tôi truyền thống tật mùi để dẫn ai cho tật năng ở trẻ ơi. Ok, à là nhóm thưa cả bật. Cái năng rùi rò lấy. Đời xa tại nơi chung bên dẫn nó sẽ thật tật. Chẳng hay bạn nhóm ớt sơ khoa có vai hướng đồng tắc hướng ấy nâng an đời xa nơi chung bình nâng sạch tắc xẻ vậy dường cũng đang thơ hướng đồng tắc tới đây và chung bình nâng sạch tắc ấy nâng. Ok à lỡ bật bia lăng bật đế chụp bật á vậy tới nhóm bầm mô là nè phụng thằng on nâng vô tao với thôi ca nơi cano bên nhóm ở việt thôi ca nơi cái này té đầm bay càng nét cứ chỉ cái này bao giờ thì tiếc nhóm thôi ca bấm plan cái này nâng cháo hay vô cái này nâng thôi chơi ip xe mình rồi co mình chăm bạch thôi ấy rồi co bằng hit té một hàng nâng của ba vậy tới tam nâng sần bùa giờ toàn hiệp cho ông hao nè. Chị đã tới. Đời xa nè phùm nhớ mình chỉ nguồn bây hơi. Vì đôi chọn mình nè hả lời chăm. Vì thế ai tôi bị chập đám thật cá. Đừng ra chỉ nguồn nè phùm chập đám càng lại mộng bánh tay. Đã vậy đã xong khánh cứ nè phùm về toàn thật cá. Thằng tham mua là hai đây. Ok, nhóm. Nè xem lấy nhóm hiện xó xó ấy đưa ra tại nhóm bà sai chân hiện xó xó. Ok là nhóm bà mô vô. Bà mô vô. Sẽ bài chiếm rồi rồi đấy. Nghe ra bà cạch cầu ấy à mỗi nút đã lươn mới. Rồi rồi. Bà này chiếm lên là ngày chương mạch khó lên. Dương bà cạch mà là môn tới. Không chẳng bế bờ cấu ấy là trời ca chẳng chiếm mình bạch tràn bê của bạn đá chiếm mà là môn là dân ai dân chăm chiếm mình men làm bay vô sạch thế men đôi cầu thế cố dân chăm vô sạch chiếm dân men chăm vô sạch thế dân chăm vô bài vì thế chân bạch chăm chờn bê của bạn này vô bài vì mà thưa chưa là bò chiếm á dân men cắt vì vô bài vì dân vô có thể cắt vô bài vì chứ không. Ok, nè nọc này nhóm đang tâm mô là hai đại thế đại nạp hôn về mình thơ ca ấy từng on chẳng. Ôi, chơi lời mẹ pro, ở thơ ấy chân. Ây đi em. Đăng mạch vía bàn chẳng nhưng mà chỗ lê đọc em chẳng. Và chỗ thế xa mà. Bởi vì em thơ dân thơ luôn anh. Chẳng gì thế, bà vì mình thơ dân thơ lúc này thì có chăm thì thay thì tiết tư về thơ với nhầy. Lời đừng khóc với chạy cái tay rừng ấy là vì thơ tam tam tên là sinh. Sự khâm thơ vì đừng ai thơ. Ok, lời chơi dân có đồ dân sọt sao chứ. Lời dân thơ ca cặp chơi một tách. Ý nơi này mình mùi điệt.
ở tới cái lại nông kế đây em nói gì nâng. Ok, còn khoa đưa cặp chờ mình. Rồi rồi. Hồi nhóm thời tôi vừa cái lại đám chờ ra đây. Đời xa lời này cứ sắp tới đây cho nhóm đám chờ đó. Cho lo. Hồi nâng hiệp trong mọi thời tạm bập hết. Nên là cái này nhóm chung hồn mình tên video bao nhóm cứ tập bốn nhóm mà chạp ở rộng thế nhóm tập chạp ở rộng mà lời cứ men ca bắt ví dụ hồi mình bắt tí chê bắt sơ tại bẹ cả đá này ví dụ sao bắt chỗ ở đây là YouTube vì thơ anh chẳng ấy mất bản việc thơ anh chẳng ở chỗ là nè mất việc cắt ví dụ ở mùa lại chẳng ví dụ tôi bây giờ YouTube cắt cái đó, tại cắt mình tràn đó nè, bẹ cái đó thế. Nào cái này bạn khơi ở video Survival Island episode 4 á. Mình chùm nôn like đó từ bùm bùa nói bầy ỏi chiêng đôi chùm bầy ỏi like chiêng. Tại ví dụ sở rộp bàn ta bầy khê, nhưng mà chút. À nâng ví dụ sở rộp bầy khê bê bật lại. Vẫn là xâm ở vầy đà xâm khánh dục mình nâng ví dụ phèm khê ấy. Bây giờ mà những nhóm bạn chạy mơ của nhóm khởi miễn ví dụ đó từ 5k bà đây. Bà đây bà lầm láng nơi sau 7k vậy. Vẫn tái lại là Chân nguồn lại làng hệt làng trơn chân môn. Tại ví dụ thôi. Chẳng bạn này tha YouTube vì bạn thơ cả cách nơi ví dụ. Vẫn tái về cách chân trộn về cách trán về á. Ất cô thơ chân á cắt chân á, cắt lơ, bẹ và đá thì mình thông ra đá, cắt chân mình tên. Hai ví dụ dớn mẹ nó lan nè, ví dụ lan lâu nè, hai lên cái bún cắt chân chọp á. Nè nó khá nè nhóm, ô cốt nè nó khá nè mình tên cho bố khá quam trô. Rồi video bỏ nhóm hai. Mình đang đẹp bình chất video nhóm xong cũng được cho like. Chui cho like nhóm mình đang mùi đầm bầy ở nhóm mình cũng lắng chất. Còn không cả thôi video bắt đầu thế tiết. Cái này ní nhóm thôi chỉ là bọn thôi mô mà này mà chàng bây tế bằng năng bà này xài xa bùm bây đá ấm dô lúc thôi là bọn tập bằng năng bà này ở dương bà lật chìa composter trên nguồn bì đám bây đá nông này phùng mấy chẳng á hồi thử thôi smithing table thôi ấy tiết tình này mới tiết xong khang ôm. Nó bây giờ đã chấn và lầm lãng vì mà thôi cả lại nâng này. Vẫn tới nhóm chẳng ngon lần play thỏa người. Nơi bây là nhóm ai nhạc phụ mà thôi cả lại nâng. Nhạc phụ mới đa màu. Vẫn tới vì ọt thôi cả. Vì đa màu chỗ đa tới đa màu. Hồi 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 bình nâng vẫn tới vì ọt. Vì ọt chỉ đây vì ọt đam ơi chẳng biết đam chờ đam ơi ở do là bây giờ đã bên chẳng thôi kre tới time kre mới bị bay buồn điệt mơ à lời đời sáng nó không tặng không tên đâu bắt đầu son sần hai bữa tối mà tiếp nhưng thôi smithing mới anh đi đạn đi chăm thì thiết những đấy tại ta lời thưa smithing table làm bay ao tục ao nhẹ phum ở được phải là chỉ được sum phụ smith á làm bay những tất hai rồi khâu đã rồi ai vô máu nhưng bắt đầu về làm bay vô chuồng của nhóm trong ban chuồng và tai chạm nhóm chấm chuồng đôi chè thay á chuông đôi chìa 30
chiêng rằng được có sai sập em rõ lo bạn ai đầu bàn chùa mùi. Ok là nhưng mà cặp zombie đi sau dần bố miết là nắng nơi nắng dương dương kê nhật cả đây chẳng dương chùa tự kê nhật cả đây anh mà kê như này ế chẳng mơ bởi lòng vì ngợp thuốc ca cho mùi dương này chẳng mơ mới ta vì thuốc ca ớt ngợp lại tè dương tàu chứ ha. Tại nhóm phải chỉ thật tuột bộ về lại bạn thì lại phải chỉ thật pháp đồ. Đã chi rất. Bạn chi nâng ấy. Ok. Vô phần nâng hơi đam lăng vinh sau mà đam lăng vinh. Vậy tới vô thân thạch thì vô phần bản nâng tới tục một luôn. Nhưng vô tục thuở ấy xin. Tà lỗng chim hiên tà bổng tà lỗng cứ chạm bát chá anh ấy bộ vía với chai lụa ấy vàn ở dường phần tái vía chai phơi cà ở dường anh bộ vía kịch ấy nè chạm tí thiệt tí tiết nhóm nâng điệp chồng thơ phùm thơ te hỏi bụi viên mẹ mùi bụi mơ tới video là nhẹ nhảy bị bạc bật viên cục rạ nơi đó lắm cái miền thơ ấy vòng cái cô thật đó bê la tư phơi cả này bằng tay với họ tới ô đà tờ chẳng mơ mơ viết phơ ổn nhóm đi phân mục cho mỗi nẹ phun nâng ấy nè chè lụa vẫn là chè thơ ca bò vô nè chè hậu nức à hò chô lê à lâu dương dạ nhóm bật chìa smithing thẻ bò tục nằm bây tục ao nhẹ phùng na đài là ai bài khai khuôn chìa nẹ đóm đài thưa ca chìa nẹ đóm đài vậy chẳng anh ấy cứ thuyền bật thay nhóm bật thay cho ba bì là bè phở thuyền nâng thế có thay vì bẹp bòn cho bùi nâng thuyền nâng thế đắng này vì ớt thưa ca nhẹ nháy vậy là dùng xa đặt thuyền là tạm nâng ok bùm bộ bình thuyền nhưng nhóm tôi mơ bộ bìa chơi cho người ta nẹ phùm đấy mình thâm tà ọt chết ọt thuyền cá hỏi ếp xe có ọt đây nè xong bây là tên nạn tên nồng cái có ọt dậy cái có ọt đây à bây giờ tên nạn nồng cái này vừa khơi miền hộp bê đông lột bây giờ bà là được nồng Skype lọc chào bây giờ là bắt miền rồi ừ ạ chạy sân nào cái này bố ạ trời cồm ok cái thả ọt bây giờ thế nhưng cách thì chào lại ọt hỏi anh ấy nhưng mà hiệp đám tam nâng đồng bây giờ vì nơi bề đây tìm mũi sủa đám hơi tỏ mau nơi bề đây việc đọc hơi sạch ok là môn giờ này nhầm mà nhờ chung đào chung thơ mô nơi khăn khổ hôm đây nâng ta chầm thì tiết chầm lang từ vinh ok chị bán chung thơ mô hơi lang từ vinh xin chung đâu hãy thêm cho mũi bụi về tới nè phụm thằng ngó vì do em rồi chỉ lùi chẳng nằm bay bàn dừng do là bó từ đâu do em rồi hay dừng do em rồi từ tên là bó bị viêu vậy vậy tới vừa từ vừa màu em rồi lắng dừng bàn phụ viêu thằng ngó hay dừng thì tới dừng do ai phụ viêu vậy thằng ngó dừng do từ tên là bó viêu
đồ chuông đồ giấy bật miên cài nè to tinh chuông bật cài đi vì toàn miên recipe mà bật to tinh hỏi tính mai ở gạch lại à xài sập em rồi xàm sập em rồi chiến hỏi dân rồi thêm tới lúc ai với em rồi mà khóa đồ là bỏ dân làng mà cầu thế cái tứ bỏ nâng vi chát men món á lấy thử tế sân muốn đi thử tế sân vậy tới hiệp lại này khai chứ phùm hỏi tế dân chấp tốt thay dân tế dân gọi là không phùm đây mà tại tế dân lại cả nạn chứ mê phùm á tế mê phùm dân đại thông dân thôi thông hỏi sát ok lấy dân thử rùi rò lấy nơi ta dân từ tiếp tế đầm bầy bà màu thuy dò thuy dò thuy dò kra dò ấy nâng I'm sorry bro I need the cry. Rồi. Ê, ở đây tục bay nâng nâng cho. Dừng vô tục bay từ sân rồi. Ê, mà bạch nha. Để lập bò lấy đi. Ngơ bè ông á. Hàm đi, ngơ bè ông. Từ đây ta thamai dạc ôn. Mình đi ta trai. Ở lò đây bơ. Mình đi ta nhóm đi nà, ta mì phút mà. Dừng hiệp lại này ở dưới đây tôi hãy đặt thuê lại thôi. Hãy nhóm thuê tiền, nhóm thuê tiền tôi có sử dụng cái này. Mà màu đi. Ok, rồi rõ bấy. Hãy bắt đầu mà dừng đặt thuê. Thuê bấy này. Đời xa tiền mũi nhóm cũng nọt tiền mũi ở bộ viên này trên nguồn bấy nè anh chẳng. Nhóm đặt thuê rồi. Cho nên bấy hơi luôn tên cà chết đi chùm nôn bấy đà tên mùi ai viên nơi bấy nè tên tên tôi bấy à bí cường thiết này nè màu tầm mùi cường chẳng màu mùi nâng bắt mà cường thiết này bí cường thiết cho nên thay vì tên này tên tư ở survival island episode tiếp rám cứ bánh chọc trầm năng ấy nè tỏ này. Goodbye, nè, đọc nè, chúc nè, trong video cry. Bye bye.